Hello, nyob zoo tsoom phooj ywg. Hnub no ces moog noj tshoob pem peb toj sab na, no tag tag le. Tab sis moog txuas ntog kev yog no tseem thaij duab thiab, tseem yuav moog hloov cev thiab no na. Ces yog cia hloov tau ib tug zoo nraug ntxiag li no thiab na tsoom phooj ywg. No ces peb npaj moog txug lawm na, ces pos fuab nti tsis tshua pum kev meej li na. No tag tag le tsoom phooj ywg. No ces lub qhov rooj vag nkag nrog rooj mov, Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv thiab lawv peb tus qhua nyob no tos no ne. No ces lawv hu hu moog noj mov no ces peb tuaj nkag moog nram hauv ces npaj moog noj mov xwb na. Coob thiab lom zem kawg li na, tab sis no no thiab lawv tsis tau tuaj txhij txhua thiab, rooj mov los tseem tshuav me ntsis thiab. Qhov no no ces yog lawv dua Vaj Nyej, Vaj Koos no na. Ces npaj los ua rau hais tias cov phooj ywg puab hu thiab puab muag tuaj tau saib ib nyuag pliag ua kev lom zem no na. Ces puab moog plhaw plhaw li no ces puab tsis tshua no puab thiab. Peb cov nyob mas no tag tag li lub tshee li tshee xwb, tshee npaum kws thaum lawv nyuam qhuav txheeb qhua yuav ua neeb ntawd li, tsis pom qab nyob taag li cov phooj ywg. Peb toj sab mas no tag tag li na. Mej teb chaws zoo li cas, peb teb chaws no mas no thiab pos fuab nti, tsis pom qab nyob, nag tshauv mas los ntxuaj ntxiag xwb na, ua rau tom tej mas ntub tag xwb. Puab dawm mov no ces kuj ua tau zoo kawg li hab ne, kuv twb muab thaij thaij ob peb zag rau hauv kuv tus YouTube Tsoom Yaj lawm hab. Cov pum pum no los tsis hais ne, cov tsis tau pum no los ho nkag lug seb pab txhawb nqa kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau rau mej tsoom saib txhua leej txhua tus. Tsuas tsub rau mej tsuas muaj kev noj qab nyob zoo nrug lub xyoo tshiab no moog xwb na. Ua tsaug ntau os.